luang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na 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 luang khou tau. Siampui tan duang lana. Na mak gui ri ri. Na mak gui ri ri. Mei hu na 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 luang khou tau. Reymei khou sang katana ta damcloumei kaipouc Haipou Tingkauh Ravguangc ta kalum e. Azanc Lanchamei Lu Daihmei, ai Chingmeirongmei e. Ai tapanmei apu zanc rui Thuiguangpou Daihmei, apui zanc rui Peiguina Daihmei. Ai atuang master degree Manipur University khou ruina, life science khou botany khou luisin tuang e. Kumna ataw taw rui ai ISTV khou Kabui news anchor swna bam tuang e. Asei akai Tingkauh Ravguangc chaprek tuang ringhluan theihluan ta tei duinana ai rui thaymei kansak meic gaymei na bam khou share swlou nam e. Ai rui sasuaimei, sahenmei, sagatmei nai puni meic gaymei ruina kuaklou pu. Ringhluan, rite of passage, ringhluan akai tuang chaprek khou ringhluan khou nai bammei samei hei birth ceremony samei thu panmei, ngana panmei, tu ngana panmei ganv khou, taanc pat nimei kathou kamungc naimei tei ni mei ta birth ceremony the. Khei ta lui dat kani sa tei thu marriage, nowsuan nowlamei, nowsuan nowlamei khou taanc pat nimei kathou kamungc mei tei neinahlou pan the. Kumna, khamhmei khou divorce samei ta the, akai nowmumei, nowmumei khou, taanc pat nimei kathou kamungc akai tuang chaprek khou tukumh sw bo, tukumhmei thek khou phauh nai bo samei tei asei mei kathumh hei, ringhluan khou naimei mei kathumh hei ai ruina meic gaymei khou ai rui thaymei kansak share swlou rey pan the. Birth ceremony, nasana pan patmei khatni pan pat makmei kahu khou kapui bunglungc khou bam bammei ganv khou taanc pat nuhmei kathou kamungc kasak nai e. Mei tu thu naanc ngana ruina kapui bunglungc khou bam bammei ganv khou kapui khatni nasana ti hei, si nungmei thuk mak khang pumh kanmei kathou hei taanc pat nuh e. Kumna kanei swmei khou kapui swmei ruina akai tuang ngana panmei kaganv na gangmei ganv samei thu delivery date na gangmei ganv khou hei complications khatni si nung, si nungmei thuk nuhmei chances kansak nai e tui tei thu akai ruina changkhamh gatmei sana ritual akhat nai e, mei tei taanc patlou nuh e. Changkhamh gatmei ritual samei hei thu akai ruina rui kalun kalek gaymei khat ruina changkhamh gatmei tuang kathou khou hei akai rui akhat samei thu mei rui ti hei sacrificial animal swna sizinna pan e. Kumna rav kalummei kadam, kasuai kadam laalui kani thei mei rui khou tuang kazei ta ruina kapui ngana pan nimei pui ti tuang, ngana pan nimei pui tuang kasan pang khou hei zei ti hei teiloumei tuang kadam khat naina. Mei teilou bammei kalam tabui cho twpui ganv khou mei zei teilou kan e tui tei thu akai tuang, evil spirits, simei, ravsi ravraumei kaguay ruina kasiat kagate kanmei guay tei asei kam khou mei tei, tamhatlou thena samei tuang kumhmei thek khou sw tuang e twna heikum lwmmei khat nai e. Mei ta lui kani tei thu ngana rui kapui bunglungc khou ruina pan parapmei ganv khou taanc pat nuhmei kathou kamungc tei mathangc mathangc ai mei tei, ai rui thaymei kansak salou dat mak the. Mei ta ruina reymei khou nasana ruina kapui bunglungc khou ruina pan parap kan e tui tei thu bu kawmei hei mei hei sw rey e. Bu kaw taanc kan e sa tei thu ngana tuang, kalareng lomhmei kadam ta nailou dat pan the. Akai tuang khou sa tei thu kalareng lomhmei hei nu bang samei thu bamboo, a piece of bamboo ruina nu bang ruina mei kalareng na tuang umbilical cord tei rom panina ki ataw thu daic thaumei theilayna mei thei, ngana sana panmei sam khou kai khou pan mak khe, hospital khou doctor hamh tei nurse tuang khou, kanu ruina pan timei ding thu mi ti hei, akai tuang mei nu bang sizinna mak khe, surgical instrument sizinna na kum akai tuang umbilical cord cut swmei tuang kadam tei ni kum nai sw kan thina kumna kum sina thu akai tuang, chaprek khou heikumhmei nai e samei hei thei chamlou kho. Kumna mi ta lui kan e sa tei thu kabangc tat keymei khou na ngana ti hei duiloumei kadam nailou pan the, duilou than thinglouna khamh nimlou khang, khamh nimloumei kadam nai dat pan the, khamh nimloumei kadam khou hei khamh akai tuang khamh hei gayna significance nai e akai tuang chaprek khou thu. Akai meic bung suna meic ba, gay mana meic bung suna kanu swmei ganv khou ni mei khamh hei akai hei, tei lana karim namh lana khamh tei keymei kabui ta ruina dui le kakai lana zang ni sa ta bung sumei ramhmei gay e twna samei ni nai e. Kumna akai asei na puanc kei rapmei khou khamh kan bammei hei thu kai tuang si tuang nu tuang tam hat zang tam, si tuang nu tuang kasek kaget mak khang kap kasan pang khou khamh ti hei naplou panina. Mei ta luai kan ni the thu, khamh napmei tuang kadam luai kan e sa tu thu, akai nap mumlou khang, nap mumloumei hei, akai ngana ti hei nap akai khai lana, nana ta phalou panina. Mei taanc kei bammei kadam hei ngana hei panty lungsingna lungh khang taanc kei bammei kathou e. Kumna mei tuang nap mumloumei ganv khou hei kapu swmei ruina zang pungu hei ganv kazauh mana nap sinna tumei tuang kadam khat nai na. Mei hei thu taw taw khou thu kapu swmei hei katina tilay pamei khang zang pungu hei ganv kazauh mana nap tumei phaan tei akai nap mum pungu ni, mak mum pungu tuna kum luaisinmei ni kum sw bam gay the. Kumna mei ta luai kan ni thei, ngana ta hei kabaanc teng, kaphay teng akhatni kagangling khou langmumei taloumei kadam nai da the. Mei langmumei taloumei kadam ta hei akai ruina tabui swna sw tuang cho samei ganv khou hei langmumei hei akai ravsic ravraumei rui ping e na akai tuang chapriak khou thu lwmmei nai na. Kumna mei hei talou kan e sa ta thu, ngana ti hei akai humanist nature akhat build sw kan the na lwmmei khat nai e. Mei ta luai kan ni sa ta thu langmumei tamei kadam ta luai kan e tu ta thu, kabangc kaimei swna akai nalam phupmei ni, nalam phupmei samei thu, kai kapuina ngana pon tamei kam katuang placenta ti hei kai lungc khou phuplou puni, mei hei katumhmei lungc khou kai hei, kai lungc khou nalam ti hei phuploumei kadam hei kum nailou kapan the. Kumna akai tuang khamhmei khou sa khang ni mei hei nalam phup tanmei katuang kadam mathangc mathangc kum taanc kaimei ganv khou nasana zanc thuanmei samei hei ni, mei ni akai khou ngana hei pon kei rapmei ganv khou hei kai hei kazanc thuanmei samei hei swrey na sw ni sw katummei samei ganv samei means thu, nasana hei pon keimei kang khou hei ravsic ravraumei ruina ngana zanc hei thuanc rey kan e sa thu kamei hei panty mak ge khatni kamei lungc kaimei panty khou hei ravsic ravraumei ruina gay thu kaset kagetmei khatni kamei lungc kaimei ganv khou hei nungaina lungc namei khat swmei ai nuh e na believe swmei khat nai pi zaeng ruina naming of child samei thu na zanc thuanmei hei tuang kamung hei kum tat kei kapan the. Zang ngana pon kei rap khou na zang ni thumh tangmei ganv khou hei duikhun laman reymei ni, duikhun laman reymei samei hei kapui swmei ruina ngana delivery swmei ganv khou suai bammei pheyban ti hei zei teiloumei pheyban tei kai tuang luang khou naimei pukhri thaymei hamhmei ta thu duithuak khou sawganv than thek the sa pa. Mei akai sawmei tuang mei kadam la bammei hei tabui cho samei ganv khou ngana hei sonna son bammei akhatni kapna kanu swmei, kabaphenna kanu swmei hei mei hei zang ni thumh pinei khou tei mei kum swlou e the thu gaymei samei tuang lwmmei khat nai e. Kumna penbam reymei, penbam reymei samei hei kai ngana rui pon kei rap khou zang pungu phamei ganv khou ni, mei hei akai zang pungu phamei ganv khou hei mei kadam hei taanc kei na. Kumna mei kadam hei taanc kei akai mei penbam reymei hei akai tuang chapriak khou thu mei hei first sacrificial rite se sana lai na, sacrificial rite akhat e na lai e. Nazum gaymei khatni nasan kanmei, nazum gaymei khatni nasan kanmei hei zang pungu kok pinei khou kathou kadam hei taanc kei e. Nazum akai ruina akai tuang chapriak khou nazum gay bammei hei tabui sw tina cho samei ganv khou hei akai ngana ti hei lungc kei nimei panty hei panty lungsingna lungh khang, maku banruh ngammeipu, zoubam ki ngammeipu pu sw ngam khang sana akai Apou Tingkauh Ravguangc, Dampapu khatni Dampapui ta kalummei kadam ni na. Kumna mei kalummei ganv khou hei akai sanglai, sanglai samei thu ruikui ahen ni, hei ta ruina Dampapui khang, sangdai, akok, rui dupu mei ta ruina Dampapu khang. Samei thu akai mei nazum gay khou gutmei polam ni thiu kasuai kadam sw keimei khang gutmei ni thiu tei na mei hei. Mi ta ruina mei ta the kumna gu cheng gut puni, zauh gut puni, dui gut puni, mei ni thiu ta ruina akai ataw nasan kan dammei ganv khou akai nazum gay khou kalum kaganvna swlou kamei rui tei ni, mei tei kathin, kathin the, sanglou khatni sangdai tuang kathin the, napmum the, kumna gu kek khat ta le, ngana tuang kasan pang khou ta louna, akai luiduk khou dui ni, lui rui kasepmei spoon samei ta tei meter na kasan pang khou kailouna mei na san kanmei tuang ceremony hei tat kei pan thena. Mei tei luai kan the, mei tei luai kan ni the nanu bu khou, kai nanu bu khou ti hei na kanukuan hutmei khatni na kapi khou kuakmei ramhmei, mei kamung ni thiu ta sw kei kapan the, nanu bu khou kum taanc kei kapan the. Kumna nanu bu khou main swna akai taanc kei nimei akhat thu na tuang tamcha puanmei samei hei thu ni akai mei khat thu compulsory swna taanc pat re. Mi hei thu tabui cho samei ganv khou na zum gaymei khatni na san kanmei, akai tuang chaprek khou na zum gaymei hei national ruina puan kei rap khou zang pungu tangpui ganv khou na zum gaymei khatni na san kanmei kadam ta tat kei puni. Mei tat kei bammei kalam hei akai national hei lungc gaymei panty khou, panty lungsingna lungc bam khang khatni maku ban ruh ngammeipu pui ni, kumna tarang kai kasem ngammeipu pui khatni panty khou prosperous life swna lungc kei ngammei pui pu sw khang twna akai mei na zum gaymei kamung hei tat kei tuang e na. Kumna akai tuang human life khou na zum gaymei hei ni first spiritual ceremony e na ni la e akai tuang chaprek khou. Kumna na zum gay taanmei tang khou na san kanmei kadam ta ni kum tat keilou kapat ni the. Mei ta luai kan ni thei thu nanu bu guang dat pan the, nanu bu gangmei ganv khou thu akai na nukuan hutmei, na kapi khou kuakmei, kailung kailung khou bai baihmei kadam azuh tat kei kapan the. Kumna nanu bu khou thu akai tuang chaprek khou thu main swna kailung kaguayna khou common swna taanna bammei sai sa ta thu tamcha na tamcha puanmei samei hei thu common swna meic gaymei nanu bu khou swna the. Kai ruina tamcha puan bammei hei, tamcha hei tabui tabui kazauh bo sai ta thu akai tamti ni, tamti samei thu akai napnang, napnang ti hei akai sesame seed oil ni akai, kai tamti samei thu akai napnang khou tei, napnang khou tei kating thau hamhmei gei sa ta, hamhmei gei sa ta thu akai katuai tuang thau ta teilouna akai kingzapui kaibang samei thu or kingzapui kaibang ni sana de hamhmei ta thu karapei kailiu, karapei kaibang khou tei akai puan nina tamti namei, mei tamcha puanmei kakhou tamti the, bi, ruh khou ta ruina akai vegetables gaymei ni akai mei nunc guay ti hei akai tamcha puanmei ganv khou kazauh ngam pan the. Kumna akai tuang tamcha puanmei hei na tuang relatives guay ruina tabui swna puan tuang cho samei ganv khou hei apou tingkauh Ravguangc, dampapui, dampapui ta, dampapui ta champouna akhatni national zanc khou neihlamei ndauhna ni kakai relative guay ruina mei kingzapui kaibang khou tamcha puan tuang e na. Kumna mei ta puanlou kan e sa ta mei timik khou tei akai old women sam thu karapei karapou ruina lu sanna lamna ngana khang tei suaihiam gaymei blessing tiimei kamung kum tat kei pan the. Ngana ruina tingkum chanei tachat tangmei ganv khou akai kathou khat taanc panuhmei nai e, mei ta thu ganvlau rarei sa e. Mei taanc patmei mei kathou hei, hei taanc pat bammei hei ngana ta ruina kamei daic gay khang khatni katuang knowledge ntiu tei increase sw khang ni akai dampapu khatni dampapui tei champouna taanc patmei kathou e mi hei. Khangchu kailiu thaymei, admission to the dormitory. Akai ngana ruina akai tuna pha patmei khatni gaanv phat patmei ganv khou hei akai thu, akai tuang kailiu khatni khangchiu ni kailiu thammei tuang kadam nai na. Samei thu akai gaanvmei ruina gaanv ku nuh the, hamh the tumei ruina tuna ku nuh the tui the, kailung kailung theilayna ni mei gaanv ku nuh bammei hamh the tuna ku nuh pan thena sw bammei pu hamhmei the pui hei chabang tiimei hamhmei the thu ganvriang tiimei heikum swnamei kailung kailung theilayna katina thu baihmaimei thu nai e tiki heikum tiimei tuang kadam nai e. Kumna nowsuanmei marriage, akai tuang chaprek khou gaanvmei na khat hei tingkum 30 tang kan e tu the kamei hei marriageable age the twna la e. Kumna tunapui khou ruina tingkum 25 bu tang kan e sa the thu mi ti hei katuang marriageable age thena lana e. Kumna akai tuang nowsuanmei samei hei makhan hei geyna nai ka the, ai ruina thaymei kansakmei gaymei na bam khou share swlouna me. Khamthan nowsuanmei, holy marriage. Mei khou thu akai thei tei khou hei khamthan now suanmei hei gayna practice sw e ni. Tiki mei hei khamthan now suanmei khou kathek karek, akhatni syan gayna gutmei khatni kathek karek, kaganv gayna gutmei theilayna ataw taw hei thu khamthan now suanmei hei gayna thu swna mak kina. Tiki sw mak ge thu sa tuang hom e, pang thuk bammei sw bammei ni nai bam gay de tikina taw now zaymei samei thu elopement mei tuang ram now suan ruina akai tuang chapriak khou gayna, mansei ningthiu rui gayna mei tuang ram now suan hei swna e. Now makmei, kazat akhat dat rui now makmei, marriage by servitude. Khou hei marriage by servitude akai now makmei samei thu gaanvmei ruina tunapui kai khou guang bammei samei ta the. Kaganv kasak hamhmei ta thu tunapui kai rui nunamei bangc khou kaganv kasak bammei hamhmei ta thu tunapui tuang kapui kapu ruina ring bammei sa, ban bammei samei tuang heikumhmei now suanmei kathek ni nai e. Kumna kabangc kai damei swna kazat akhat dat rui luchi mihmei samei thu widow marriage hei khat ni nai e. Kumna nimzaymei, marriage by force mei ni nai e. Kakhoumei, successive marriage, mi hei thu kakaina swmei ruina kachaibung thei kamei ganv khou kachaibung now tei kakaina rui kawmei or vice versa khou swmei tei mi tei kakhoumei, successive marriage kaw e. Kasoumei, marriage of another fellow's wife. Kaganv kana naimei tumei tei laa damei tei mi tei kasoumei kaw e. Akai tuang chapriak khou, akai tuang men swna clan samei ta the, kaikhwang padeih nai e, Kamei, Gangmei, Gonmei khatni Longmei. Longmei kaikhwang thu sub clan mak ge, kumna Kamei, Gangmei khatni Gonmei kai tuang mei kaikhwang khou thu sub clans chanei nai e. Kai rite of passage, ringhluan khou hei khamhlengmei khou swna ringhluan khou hei kai nowmumei, divorce samei hei nai puni. Akai tuang kachap khou nowmumei hei makhan kazat samei ta the, kazat kanei nai e. Reymei khou simple and verbal divorce samei thu akai gaanvmei akhatni tumei ruina mu ni e tw sa tei thu, peikai khou zauh pualoumei, zauh puanmei samei thu a kind of petition the, zauh pualou pan the. Zauh pualoumei ganv khou pei tuang gansw ganthauh guay ruina taw gaanvmei ruina tumei ta mu ni e sana zauh pualou bam khwan e sa tei thu, gaanvmei ta kaw guang pan the. Gaanvmei ta kaw guang lana hamhmei ta or tunapui rui mu ni e sa tei thu, tunapui rui zauh pualou ta tunapui ta kaw guang pan the. Kumna mei ta kaw guang lana peimei ruina nuhmei kam thu mu mak khang chamcheina sw puni. Mei ta chamcheina swmei ganv khou hei nuh mak ge tw tuang nai sa tei thu, mumei tuang nang ruina mu ni bammei hei kana tuang reason samei ta the, valid reason tabui cho nang ruina tunapui ti hei or gaanvmei ti hei mu ni e sa bammei hei tabui maram khou cho, tabui reason cho sana gansw ganthauh swmei pei guay ruina kakhou than punina. Mei thanmei ganv khou hei gaanvmei, mu ni bammei gaanvmei or mu ni bammei tumei ta ruina katuang reason ta tii pan the. Reason khou hei akai kazat gayna nai the. Reason khou hei domestic violence akhat nai the. Hei ru da khou kanow kana nai tan tanna baihmei gaanvmei or tumei tei relationship naimei mei khat nai the. Kumna mental illness samei thu, mental illness akhat samei thu, mental illness nai kani sa thu family khou lungc kei chammei samei thu nuh mak kina mei tuang reason akhat ni nai the. Kumna tunapui ruina na hei puan makmei zaeng samei thu, na pingpei barren wife oi pi zaeng khou ruina now mu ni thena swmei hei reason akhat ni nai e. Kumna akhat da ruina tunapui ruina kaganv tei tithay makna pou keidau tualouna swmei zaeng khou ni mei reason akhat ni kum nai e. This hei ai sa bammei reason hei akai tuang common swmeimei reason nin thiu the. Kumna pei ruina thanmei ganv khou akai mu ni bammei tuang reason ta valid sw sa thu now mumei kadam ta kum tat kei pan the. Gaanvmei ruina tunapui ti hei mu ni the tw the thu, akai tuang guay nai man samei ta the, lupa 10000 hei tii puni guay nai man swna. Kumna tunapui ruina gaanvmei tei mumei ganv khou thu guay chi man sana sen lupa 80000 tii puni. Tiki ataw mei sen hei thu kailung kailung theilayna, khatni kaganv theilayna hen kumei hen keymei thu kum nai bam de. Now mumei makhan kanei swmei khou ruina akai tanlou gay sinna now mumei samei hei akai tuang mulou kan e sa tei thu akai tuang future generation khou hei gayna gay mak ge samei tuang lwmmei khat nai e. Gaanvmeipu akhat ruina mu ni the samei ganv khou, tanlou gay timei ganv khou tumei kai ruina la makmei or tumei kai ruina gaanvmei kai khou now mumei ganv khou tanlou gay timei hei lana mana mumei tuang kadam hei tat kei nuh khang swmei hei ni nai e. Tanlou gay sinna now mumei samei hei gay mak ge sa bammei hei munalou kan e tui tei thu akai gaanvmei kai nak thu rui khatni tumei kai nak thu rui blood relative swmei ruina now kau now lamei swmei nai e sa tei thu kaneina ruina puan kei damei na hei abnormal swna puanmei khatni future generation khou gayna kabu e samei zaeng khou ruina tanlou gay sinna now mumei hei gaymei samei tei hei tei the. Now hei mu taanc kan e sa tei thu tunapui ti hei kailuangmei ganvthau nunc ruina tu responsible person ni changluai nei ti hei tumei na ti hei kapu kai hamhmei the kazai bungc kai khou escort sw ta khang suan talou kan the. Mu taanmei ganv khou hei, heimei mu taanmei husband and wife hei na themei tingkum akhat tang makmei nai e tui tei thu mei na themei ti hei tingkum kathumh tang masan kapui dang khou lou puni, kapui dang khou lou pan the kumna tingkum kathumh tang kan e sa tei kapu swmei tei ruina ngana ta laa datmei ganv khou na guang man sana mei ta tina na ta laa dat pan the. Or hamh mak ge sa tei thu, hamh mak ge sa tei thu, na ti hei kapui dang khou hei kapui ngam khang sana kapu ruina lou du nuh na, mei lou du kan e sa tei thu kapu ruina future khou kana ti hei claim sw dat nuh mak khe. Kumna tiki ngana thu kapu kaikhwang zanc lana bam pan de kapui dang khou. Nowpu nei husband or wife, husband and wife kaneina hei tingkum kathumh hei kagay agimei zaeng khou ruina tingkum kathumh hei bam khaina the. Bam khainana bammei ganv khou gut karimei khatni family problems tabui taba kaneina ruina share sw dat makmei sam ta tunganna khasin guang karu mana tingkum kathumh hei separate swna bam kan e sa tei thu akai tuang kachap karek khou hei kaneina hei automatically divorce sw thena lai e. Taw katang khou thu akai tuang chaprek khou theihluan, akai tuang chaprek tuang theihluan tuang matangc khou ai sa keylou dat pan the. Kabu rui kapumc khou rui permanently pat kan e tui thei meipu or mei na tei thei the twna lai e akai chap khou. Akai tuang chap khou thei kameipu or pui tuang kabu hei taruai ram khou tat puni kumna mei taruai ram khou hei permanently kamei bam khang e, kamei ruina taruai ram khou hei katuang permanent destiny tang mak khou taruai ram khou bamlou du puni. Kumna taruai ram khou hei akai tuang maansei nana ruina ringc bam nang khou talou kamei swlou kamei kaguay tuang result theilayna kamei hei rebirth hamhmei thei recycling tuang process hei taruai ram khou tat kei puni. Meipuna khamhmei thei meipuina rui thei kei nimei ganv khou kamei tei zianmei kakai relatives nunc khatni kapa karup guay ruina guang lana kamei tei kadi kadamhmei kadam ti hei, kadi kadamhmei kadam ti hei tei mumloumei kau e. Kai tuang chap khou theihmei pumc hei kandih khou lou kei mak ge, kandih khou titow mana dam lu khou hamh mak ge sa tei thu akai theihmei pumc hei akai taw ringc bam khou zip bammei lang khou hamh makmei lang kahang khou lou e. Mei tuang, mei tu swna akai lou tuang cho, mei tabui swna lou tuang cho samei ganv khou hei akai tuang chap khou death pollution tipat mak khang e twna lwmmei nai e. Meipu hamhmei thei meipui thei kei tuang, thei kei kan e tw tuang nai the thu kakai tuang family members, kakai maansei khou bam bammei ganvthau swmei ruina pei ganvthau nunc tei kaw talou pan the. Pei ganvthau nunc ruina guang lana thei kei bammei kai kaikhunc khou tei kaholoumei kadam tei nai pan the. Kaholoumei kadam tei luai kan e sa tei thu gu kaset keimei samei kadam hei nai e. Kailuang tuang pei tuang ganvthau swmei ruina thei bammei kai kaikhunc khou tei guang lana kakai tuang mei mang khou tei gu kek khat lou lana luiduk khou tei duilou lana zauhpaan kei puni. Mei akai tuang mei tuang kathou taanc bammei hei thu taw thei bammei pui or pu tuang katuang bu hei kai tarui ram tatmei ganv khou hei, dui than kum than, dui ling kum lingna khatni kamei ruina tat bammei tarui lam chang hei suichuilou khang e twna tat taanc kei pi tuang e. Kailongmei pei ruina pei kau pan the, kailong kau kapan the. Kumna kailong kau taanmei tang khou, kailongmei guayna ruina, kanu ruina, meic mak bammei kai khou tei, kanu ruina napsam thaymei, zauh thaymei, sen thaymei, as a sign of sympathy, mak bammei kaikhunc ki ta guangna tiilou gay pan the. Kumna kai tuang kachap khou, kailong khou meic theihmei ganv khat nai e sai ta thu, nowkau nowlamei, thow sw thow rakmei hei taanc pat mak ge, kalam thu kailong hei phom e, kailong mang e, kumna kailong hei sw than patna, kailong phek patna sw than pat masang hei meic kumhmei kathouc kadam hei taanc pat mak ge. Akai tuang kachap khou theihmei pumc hei duilou than thingna kapuan pumei tuang kadam nai e. Duilou than thing bammei kalam hei akai tuang belief, akai tuang lwmmei theilayna, thei bammei pu or pui ta hei duilou than thinglou kan ni sa ta thu kamei ruina tarui ram gutmei ganv khou taruimei nunc rui kamei ta welcome sw chuilou e samei tuang lwmmei akhat nai e. Theihmei puan pumei ganv khou gaanvmei e tw the thu, ganvthauh gaanvmei nunc ruina pulou pan the, tumei e sa ta thu tumei nunc ruina theihmei pumc ta kapuan pulou pan the. Gaanvmei tuang puan khou sai ta thu, akai maansei nana rui ring bam khou lwn bammei puan, samei ta the lwn bammei style khou hamh makmei, akai tuang opposite khou rana pulou pan nina puan hei ni samei thu tarui ram khou taruimei nunc rui sw bammei hei akai ring bammei nunc rui swmei tuang opposite rana sw e na samei akhat nai e. Gaanvmei khou, theihmei khou, gaanvmei khou lwnlou nimei puan hei akai lam khou suai bammei lenglan, selam, tu, ta, mei kaguayna hei lwnlou pan the. Mei lenglan kanu suaimei ganv khou akai ring khou suai bammei tuang opposite khou, opposite style khou, opposite khou suailou pan the. Kumna tunapui khou sai sa ta thu, kai lanmu pei suai, bungkam, tu, ta hei hei kum suailou pan the. Duilou ta, duilouna khatni kapuan piulou taanv kan ni sa ta thu, akai tuang thei bammei kai, thei bammei puipu tuang family members ruina tau puan pumei, puan pu khou kazauh bammei participants guay tei ni puan sw zauzangmei tuang kadam tei nailou pan the. Katang khou theihpha dapmei, theihpha dapmei samei thu akai pei tuang ganvthau ruina, theihpha dapmei samei hei pei tuang ganvthau swmei ta ruina ruai akhat sinlina, kalun kalek gaymei ta sinlina, thei bammei pu zanc sa lana, he, kummei pu or kummei pui le, mei hei nang theihpha thi de sana ruai ta khatrak one strike khou dapluai pan the. Mei nang theihpha thi de samei thu, nang thei bammei pu tuang, katuang kanap the, it is your food sana mei hei one strike khou dapluaina swmei tuang kathouc kamung e sa pami hei. Mei ruai ti hei aniu napdawm dawmmei ganv khou mei theihpha hei dawm kazauh kha pan the. Takanv samei thu akai thei bammei pu tuang kakai tuang relative ni, kakai tuang ganvsw ganvthau swmei khatni hei mei. Takanv samei thu akai tau thei bammei tuang relative kaguay ruina, hamhmei ta katuang lineage member ruina offering ni, offering of animal hamhmei ta thu bird, ruai hamhmei ta thu gok, kamei tei offer swna tiimei tei hei takanv kau e. Kai tuang tang, theihmei tangku kasemmei hei, kailongmei, longmei tuang gana nunc ruina tangku kasemmei tuang kadam ta kum laalou kapan the. Kaiphun phumei, kaiphun phumei samei thu, kai theihmei tarou phumei samei ta the, kamei rui phum nimei kabam tei phu tatmei tei kaiphun phumei kau e. Kumna kaiphun phu tatmei hei thei bammei pu or pui tuang kana gaanvmei, hamhmei the ta gaanvmei mei sa ta thu, kakai tuang relative gaanvmei akhat ruina kaiphun phumei tuang kadam tei laalou puni. Mei phu tatmei ganv khou hei tanlou gay ruina tarou hei mei bam khou chou puni the samei tei nai sa ta thu, tau mei kana pu samei ta the gaanvmei ni, hei tei ruina akai tuang muh ta le tat lana, tau chou nimei, tarou chou nimei bam khou tei, napaan choupan keylou lana, tanlou gay tei ruina, kot rey puni sa pa, chou makmei hu khou tei, kot reylou pan the kumna, tarou ti hei mei ta, mei tuang kadam ta luai kan e sa ta thu, luangmei gana nunc ruina tarou chowmei tuang kadam tei kum tat keylou nuh kan the. Tarou chowmei ganv khou hei, chowkeymei ganv khou hei, another grave sam thu tarou akhat chow tow de sa ta thu, tarou man timei sana akai coin akhat dat keylou pan nina. Kumna mei tarou chow towmei hei, tarou akai ruina tarou chow tow bammei hei, thei bammeipu tuang kakai mansei nunc e tw ta thu tarou man hei tii mak ge. Tarou chow luai kan ni sa ta thu, ganvthau akhat ruina tarou tei key lana, tarou ta key lana mai hamh pammei kadam ta nailou pan the. Tarou hei mai hamhlou pan the, akai tarou hei mai hamh bammei hei, thei bammeipu tuang kabu hei taruai ram tat pi ganv khou hei, chang gayna tat katu khangna hamh tuang e. Kai theihmei pumc tei dilou than thing taanna kapuan pulou taanmei tang khou hei, akai masin pheibuang or pheingauh or marei pan ruina guplou pan the. Kai ruina thay khou, masei theihmei pumc khou akai ruina ramh khat ha bammei khat how e, mei tei insect hamhmei thei thu kakit sim kanui tow mak khang kai ha na ni, mei hahmei tei hei sim hahmei kaw e. Sim hah khou akai sizinna bammei mei thingchaeng ti hei parin chaeng kaw e. Mei parin bang hei akai ravsic raraumei guay ruina ping e samei zaeng khou ruina mei parin chaeng hei sizinna tuang e. Taruai ram khou taruaimei nunc ruina, taruaimei nunc ruina sim ti hei kaniw tuang kasu karei e samei thu, kasu karei e twna la e. Samei thu evil spirits, evil enemy e sana la e, sa pa taruai ram khou hei sim hei ni. Akai tuang chap khou mansei na na ruina ring bam khou dap tari kumna thei kan e sa ta thei bammei puipu ni dap tari tat mak khang sana akai ruina thei bammei, thei zilou bammei dang khou tei akai ruina kumclouna khat chow puni ni. Mei ta chowlouna na, pei tuang ganvthau khat ruina kakhang nap thaymei, dui thaymei, zan thaymei, kamei ta tutui nimei guay ni, mei tei kakhang pau kailou puni. Karapouc ta ruina hei ganvsw ganvthau swmei na pau kailou rey kan e sa ta thu, baihmei kamei ta zianna kamei ta titu tizang nimei meic guayna ruina kakhang kum pau kailou nuh pan the. Mei pau kaimei hei akai theihmei pumc ti hei akai tangku khou lou masan ni, tangku khou louna sw masan, mei theihmei khang titu tizangmei kakhang pau kaimei hei kum tat kei puni e. Phongnam luai bamboo splints rui kasuilou kan e sa thei tangku ti hei akai ruina, akai tarou bam khou puanc pat kan ni the. Puanc patmei ganv khou, puanc thau, puanc patpui ganv khou hei akai thei phey kam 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 mak ge sa pa hu phey kam kam reyna tangku ta puanc thauna kakhang pat pan the. Kakhang patmei ganv khou akai tuang main entrance gutmei bam khou tei akai kaning leng anti clockwise khou kaning leng kathumhmei sa pa. Tangku puanc patpui ganv khou hei pheingauh ruina gumna pat pan the, kumna tarou bam khou tang kan e tu the tangku ti hei lou kei pan the. Lou kei luna tau, ganvthau pei tuang ganvthau swmei ruina mei kara nam phou luai tei tau thu pusi sana kaw dat pan thina. Mei pusi ti hei lapat lana akai tuang mei grave dang khou tei bai punina, bai leng kanei kathumh samei ta the. Mei bai bam hei tabui maram cho samei ganv khou, mei baimei ganv khou hei mei ganvthau ta ruina thei bammeipu zanc ta sana ni lana mei kumhmeipu, kumhmeipu le, nang kaimei nunc ruina nang thei leizuan gang e sa thu mei pusi ruina dapna kathau ganglou do de sana pusi ta akai tuang tarou dang khou tei dapna swmei tuang kadam ka nai e, mei ta swlou ka pan the. Kai theih khou phup kazauhlou nimei napdawm hei chanei dawm pat re ni, napdawm chanei dawm pat re. Reymei napdawm hei theihmei kai tuang bu ta ruina narang bangc tangmei ganv khou, beyond the village gate tangmei ganv khou tu khang e twna napdawm hei dawmlou puni, first mei napdawm tei. Kanei swmei napdawm ruina, kanei swmei napdawm ta ruina bamdawn dai samei kabam tangpui ganv khou napdawm tei tu khang twna kaneimei napdawm ta dawmlou tuang e. Kathumh swmei napdawm ta ruina kanung duithok tangmei ganv khou tu khangna dawmmei napdawm e. Kanung duithok samei thu akai tarui ram tang makmei kak khou nai bammei mythical river samei ta the. Hei kanung duithok samei hei mei ta tangpui ganv khou tu khang dawmmei napdawm e, kathumh swmei napdawm rui. Padeih swmei napdawm ruina akai tarui ram tangmei ganv khou taruimei nunc ruina akai tuang tau kamei ta receive sw khang welcome sw khang gangmei guay ti khang, titu tizang khang na domei nap dom the padeih swmei tarana. Panguh swmei tarana kakai thei bammei pu or pui tuang kakai tuang kam kakhang song thei rey kamei, panguh swmei nap dom ti hei thei bammei pui pu tuang relatives samei thu kakhang song thei rey kamei relatives guay ti khang ni, titu tizang khang domei nap dom e. Charuk swmei rana taruai ram khou bam gaymei si ninthiu ni, mei ninthiu khang titu khang domei nap dom e. Kumna khamhmei khou chanei swmei nap dom tarana khana na samei thu taruai ram khou bam bam gaymei evil spirits ninthiu khang ni titu khang domei nap dom e. Mei nap dom chanei hei nap dom chanei tei damcluaina ka khou ta lou taanv kani sa tu thu kai tuang tangku tei tarou khou tei phupmei, phup keylou phupmei tuang tei kum tat key kapan the. Kumna mei tang khou hei akai loukham teng khunmei kadam tei nailou dat pan the. Mei loukham teng khunmei samei hei taw thei bammei pu or pui tuang, kana gaanvmei samei ta the, gaanvmei rui sw e. Kana gaanvmei or gaanvmei, kana gaanvmei ma e sa ta thu katuang gaanvmei relatives nunc ruina ni kaina loukham teng khunmei kadam tei kum laalou pan the. Loukham teng khunluai kani sa thu tarou lam lamhmei sana mei kadam akhat nai e. Mi hei thu, kailung ganvsa khou swmei nai, sw makmei nai, mei thu kailung kailung tuang khou katina baihmei kasak nai e. Tiki mei tarou lam lamhmei samei hei thu akai gana nunc ruina tarou chouna tarou ti hei bih hei kot key dat nimei ganv khou hei mei sw makmei hu khou hei kanu ruina bih kot key nimei, phu thaymei kabou khou louna akai tuang tarou tuang katin khou tei ni clockwise akhatni anti-clockwise khou ta kaning leng kathumh kathumh panina mei tei hei the akai tuang tarou, mei tei the akai tuang tarou lam lamhmei samei hei. Tarou lam lamh luai kani sa ta thu tarou tei kum kasem kapan the, kumna kasem luaimei ganv khou kharou, a fish bone, akai, pei ruina kasemna ni mei tei gitlou du pan the, khillou du pan the. Mei khillou bammei tuang meaning thu akai, theihmei le ringhmei kanei tuang mei hei boundary ni, boundary the twna thay khang mei tei gitlou du pan the. Kharou ta khun luailou kani sa ta thu akai beihmei tuang kadam ta mi khou ta luailou pan the. Kumna khou ta guang kazauh bammei kaguayna ruina, ga roumei kadam ta nai pan the, ga roulou pan the. Kumna thanzou bapna dui thanmei khikmei khiklouna kakai kakai khou kum han ta dana pan the. Theih kai khou tat tana kai kai khou han gang damei ganv khou hei mei hamna dui thanmei khikna kai khou gut dat khang e. Kai phekmei kadam. Kailung hei masei ganv khat thei katuang thu kailung hei phom the kumna, kai tuang ganvsw ganvthauh swmei ruina tianmei minsinna thei bammei kai khou tei kai phek rey pan the, mei ta pheklouna kailung kai phek ta dat pan the, kailung kai phekmei ganv khou hei kai, ganvsw ganvthauh swmei ruina tianmei minsinna phek ta pan the, mei ta pheklou kani sa ta thu pang kapang khou bam gaymei thei bammei pui pu tuang kakaimei nunc guay ni kai khou tei kum gutna gutlou dat nuh pan the. Kai tuang theihmei tuang zaeng pungu kok pinei hei kai tuang tarou ti hei grave beautification, tarou dapna, tarou ta teina, kai thei bammei pui pu khang, tu zang nimei kamei ruina kahawmei samei ta the. Zauh thaymei, nap thaymei, ganv kamei rui tu nimei pat khatni zian zianna guang zianmei nunc ruina kakhang ti tu nimei pat tei katuang tarou khou tei damc palou puni. Kumna mei zaeng pungu kok pinei tei kakaimei nunc akhatni zianmei nunc guay ruina guang kaduaina rav kalummei khatni ravlu swanna rav kalummei kadam tei ni kum nai bam e. Gaanv ngai bu khou thei bammei pui pu tuang kakai family members guay ruina taanc panuhmei kathouc kamungc taanc palou kan e sa tei thu akai tuang kachap khou thu theihmei tuang kathouc kamungc hei kum nganlou the. Khamhlengmei khou asei ai rui akai tingkauh Ravguangc chaprek tuang ringhluan khatni theihluan tuang ai rui thaymei gaanvsakmei gaymei na bam khou duinana saloumei ta hei, sasuailoumei, sagatloumei, saheloumei nai puni, meic gaymei ruina kuklou o. Thuanc ku the.